Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jiˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. A shaꞈ suhˉ piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ piˇ laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi lehˬ, 2022 hk'awꞈ September pa 18 nyi, shiˉ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ ve 5 maˬ ka naˆ 16 maˬ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ-oˆ. Naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ ma, saˍ laꞈ g'oˍ ma le, Doctor Nightingale, naˆ tsuhˇ gu toˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve hk'aˇ awˬ hk'aw lo gaˬ-e ve teˇ yanˇ, a lo yaˇ maˇ jaˇ ceˇ, yaˇ hk'a biˇ paw hpoˆ laˇ ve g'a mawˬ, po htoˇ po htoˇ po htoˇ nawˬ hui meh aˬ htoꞈ ma pa taw yaˇ chi ma ma paw hpoˆ ve le tehꞈ k'oˆ na piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ puiˉ jaˇ leh tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chaw ha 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 ha-oˬ te g'uiˬ leh, saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ k'oˆ ve chaw nawˬ hui ve hk'aw hk'e le maˇ heˆ. Aˬ miˍ maˇ cawˬ. Shaˉ yaˇ k'oˆ ve g'a loꞈ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, internet kaꞈ ngaˬ hui nyi maˇ g'a. Awˬ ha nyi tuˬ ve TV maˇ cawˬ. A ngeu ta k'oꞈ-e tuˉ yeˬ maˇ cawˬ. Teˇ chiˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ awˬ mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o lehˬ, vaꞈ awˬ caˉ meh k'o lehˬ, zuhꞈ ve ceh tiˉ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ hui awˬ muiˬ caˇ ve leh k'awꞈ la k'o, a shu yawˇ awˬ hpawˇ miˇ ma geh zuhꞈ leh, zuhꞈ ve kanˉ ceh tiˉ cawˬ ve nawˬ hui hk'e le chaw nyi oˇ nyi te leh shehˍ k'aw hkui tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ zuhꞈ a k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma te daꞈ k'o, yaˇ paw la ve tiˉ yoˬ-ehˍ. Ngaˬ hui awˬ chi ceh tiˉ cawˬ ve chi ceh, nyi ma sha chi ceh te guiˇ leh, yaˇ chi ma ma hpehꞈ ve yoˬ-ehˍ k'oˆ leh, a viˉ ma teˇ g'aˇ chaw baˇ law g'uiˬ law te yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ k'awꞈ dawˇ nyi ve ceˇ, chi chi awˬ yoˬ yoˬ k'oˆ ma le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chi aˬ miˍ maˇ cawˬ. Phone yaw tuˬ ve, teˇ hawˉ dawˆ tuˬ ve g'a loꞈ-e maˇ cawˬ, shaˉ yaˇ-e maˇ cawˬ, TV maˇ cawˬ, teˇ chiˉ maˇ cawˬ le. Ha lehˬ tuˬ k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma ceh tiˉ cawˬ ve law tehꞈ dawˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ venˇ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, ha te le, internet cawˬ ve, aˬ miˍ cawˬ ve, chi pa taw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ game tiˉ bawˆ chehˇ ve, teˇ hpaˍ k'o internet tiˉ nyi chehˇ ve, teˇ hpaˍ k'o TV tiˉ nyi chehˇ, teˇ hpaˍ k'o guiˇ toˆ-e ve, night club teˇ hpaˍ cawˬ ve, bar teˇ hpaˍ cawˬ ve, k'ai ve caˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o shehˍ k'aw hkui mvuhˇ htiˇ hpawˇ hk'a gaˬ k'aꞈ pyawˬ toˆ ve, awˬ yanˇ maˇ lawꞈ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw k'o, awˬ hk'aw leh awˬ yanˇ leuˉ ve, awˬ g'euˆ cawˬ htaˇ k'o te ve, awˬ g'euˆ maˇ cawˬ k'o zuhꞈ ve ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ shaˍ teˇ shaˍ taˇ hkuiˇ kaꞈ taˇ vaˇ hk'e le, taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ maˇ zuhꞈ zuhꞈ te ve venˇ lonˉ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ. Awˬ shu mvuhˇ shu miˬ lehˬ oˇ hk'e yoˬ maˇ zuhꞈ ve. Teˇ nyi 24 naˍ riˍ cawˬ ve hk'aw, 4 naˍ riˍ ceh zuhꞈ leh 20 naˍ riˍ kanˉ te ve hk'a gaˬ kaꞈ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ chehˇ-oˬ ve a. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ve miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ yanˇ chi maˇ lawꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, maˇ lawꞈ-oˬ. Hawˉ kanˉ lo cawˬ ve hehˆ paˍ sha hteˇ lonˉ liꞈ ka shenˇ k'oˆ ve teˇ nyi 24 naˍ riˍ cawˬ ve yoˬ. 8 naˍ riˍ kanˉ te, 8 naˍ riˍ zuhꞈ cawˬ ve 8 naˍ riˍ chi nawˬ aˬ htoꞈ ma te ve le. Oˇ ve lehˬ nawˬ htaꞈ cheuˬ ve chaw nawˬ aꞈ paw sha tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ yawˇ chaꞈ nyi leh, 75 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ taˉ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ, awˬ yanˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te yehˇ ve le k'oˆ ve k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ, 75 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve zuhꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, 23 hk'awꞈ maw law ceˇ. Kanˉ te ve awˬ 19 hk'awꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ha nyi ve a shu teˇ ceuˬ k'o, awˬ ha nyi naˉ chi beuꞈ k'o, phone nyi leh oˇ te ve awˬ k'awˇ hk'awꞈ cawˬ ve ceˇ. A shu yawˇ awˬ to chehˇ sha tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve leh awˬ hkiˇ shawˍ ve te ve teˇ hpaˍ chaw suhˍ hk'awꞈ leh hkawꞈ ha pa cawˬ ceˇ. Caˇ ve dawˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw leh hkawꞈ hk'awꞈ cawˬ ve, yaꞈ k'aw k'ai ve laˬ ve te ve kaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ cawˬ ve, bon yehˬ k'ai leh bon ca-e ve chaw, 75 hk'awꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chaw hkawꞈ ha pa ceh tiˉ cawˬ ve law tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 75 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ-aˉ ve chaw teˇ g'aˇ, teˇ co-e ma G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ k'o awˬ yanˇ piˇ ve chaw hkawꞈ ha pa k'oˆ ve chaw, maˇ laˇ i-a laˇ. Hkawꞈ ha pa chi ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ peuˇ yoˬ ve a laˇ, a laˇ yoˬ ve a laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ a laˇ ngaˬ hui hk'a biˇ yehˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon k'o ngaˬ hui a laˇ chi maˇ ceh tiˉ kuiˬ k'o, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ k'ai tuˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ haiˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ dehꞈ yehˇ-oˆ k'oˆ ve le, vuiˬ hk'awꞈ dehꞈ yehˇ-oˆ. Awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le taˇ shonˇ baˬ tcuh, awˬ yanˇ htaꞈ hk'e le taˇ peu-eˬ tcuh. Awˬ lawn k'o, ti ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, g'euꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, paw ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, suh ve awˬ yanˇ cawˬ ve, teˇ ceuˬ le le po a shu yawˇ ve yawˇ yanˇ cawˬ ve k'ai chehˇ ve, yuˬ tiˍ maˇ g'a. Yaꞈ e chehˇ ve iˉ kaˆ taw maˇ g'a. Biˇ laˇ k'o, hpehˇ ce ve teˇ cawˬ ve, yaꞈ e chehˇ ve iˉ kaˆ hk'aw nawˬ iˉ kaˆ tuˬ hehˉ ve nyiˇ pawˆ hehˉ maˇ g'a ceh, nawˬ tuˬ hehˉ ve iˉ kaˆ chi moˇ yaꞈ e ve, nawˬ aꞈ dawˬ aˉ ve iˉ kaˆ nawˬ nyiˇ pawˆ hehˉ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ g'a-o ve yoˬ. Teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ g'a-o ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Ngaˬ hui naˬ la ve, mawˇ la ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o suh ve awˬ hk'aw lo peu-eˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ yanˇ chi maˇ peu-eˬ sheˍ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ mehˆ hpiˍ le hpiˍ shehˆ mehˆ htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ people, chaw moˍ chaw cuˇ naˇ people, people. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ chaw problem, haˍ kuiˬ pa haˉ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve ceˇ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o pressure, yawˇ awˬ hk'aw nyiˉ la ve, yawˇ kanˉ te ve hk'a nyi ma nyiˉ la ve, g'a hkanˍ ve chi ve shehˆ maˬ htaꞈ ponˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ le k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ yuˬ, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ yuˬ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve, ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ ve leh ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ geh teˇ geh G'uiˬsha bon awˬ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ yuˬ ceˇ. Daˍyeˍlaˆ tiˉ k'o, mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ, mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ yuˬ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. K'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yuˬ tuˬ le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui kaꞈ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ to ve awˬ hk'aw lo hk'aw hk'oˆ lo chaw maˇ chehˇ kuiˬ gawˬ leuˬ kuiˬ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ ve awˬ yanˇ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ pa taw, G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ na tuˬ, bon yehˬ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˍhtaˆ Maˍriˆ ve aˉ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, gaˬ la ve hkehˉ chaw awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te caˍ tuˬ, Maˍhtaˆ awˬ caˇ yehˬ kanˉ te ve hkeuꞈ jaˇ. Maˍriˆ kanˉ maˇ ga la ve pa taw, Yeˍsuˆ geh k'ai ve, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ k'o hkeuꞈ suh laˇ-oˬ. Maˍriˆ k'o, chi nawˬ hkui pawˆ meuˇ leh hk'e te chehˇ ve, ngaˬ geh kanˉ ga la tuˬ a ciˉ ca k'oˆ piˇ-a k'oˆ ve. Maˍhtaˆ-oˬ, Maˍhtaˆ, nawˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ heˆ ve, dawˇ haˍ ve. Maˍriˆ geh lo daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ taˍ ve, oˇ ve htaꞈ a shu kaꞈ lu yuˬ maˇ g'a k'oˆ ve. Maˍriˆ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ htaˇ bon hkawˇ hk'a dehꞈ na tuˬ ve awˬ yanˇ yuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon ca tuˬ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw chi ma ma cawˬ ve maˇ heˆ. Liꞈ teˇ shiˉ k'o teˇ pawehˇ teˇ yanˇ teˇ yanˇ k'o kaꞈ teˇ naˍ riˍ hkawehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ piˇ leh awˬ yanˇ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon leh ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'aw laˬ ve le. G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo laˬ ve. Chi pa taw mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu la k'o, teꞈ chiˉ maˇ caˇ sheˍ htaˇ, Liꞈ hpu awˉ lawˉ g'aw ve, bon awˉ lawˉ lawˬ ve, teꞈ chiˉ maˇ te sheˍ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peu chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, teˇ nyi ma awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ lonˉ shaꞈ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ fuiˍ teh taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ chehˇ ve chaw tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, a shu yawˇ g'a te tuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te, hk'a peu-eˬ te, hk'a hpehꞈ te, taˇ mui chehˇ, taˇ jo chehˇ, taˇ baoˇ chehˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ te bawˬ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, teˇ nyi ve kanˉ te ve hiˉ naˍ liꞈ k'oˆ piˇ-a kaꞈ, a le, te gaˇ maˇ te gaˇ, chaw huˉ yaw tawˇ huˉ yaw. Ha pa hpfuhˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ k'o, shaˉ naˉ taˆ ve shaˉ naˉ yaꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, g'aˇ ga paˍ k'o, mvuhˇ shawˉ hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ, mvuhˇ hpeuꞈ hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ, awˬ leuˉ k'o, OT k'oˆ ve overtime, awˬ yanˇ awˬ leuˉ te pa taw hpfuhˇ awˬ leuˉ g'a piˇ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ shu nawˬ aꞈ shawˍ teh laˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ kanˉ maˇ cawˬ ve chaw maˇ jaˇ le. Ngaˬ hui shiˍ daꞈ ve chaw awˬ chawˇ teˇ g'aˇ tawˇ yaw laˇ ve, Shaˍ laꞈ-oˬ, kanˉ te tuˬ maˇ jaˇ. Tu la ve a taˍ leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ teˇ nyi g'a te ve teˇ nyi k'o, jehˇ yaˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Kanˉ g'a te ve pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ piˇ ve. Awˬ lawn k'o, kanˉ maˇ cawˬ leh, laꞈ sheh hk'aw kanˉ maˇ cawˬ ve pa taw, hpu kaꞈ maˇ cawˬ leh, yehˬ k'a kaꞈ haˍ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ maˇ jaˇ. Kanˉ maˇ cawˬ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo nawˬ kanˉ te maˇ peuˬ leh, kanˉ te ve jehˇ yaˇ maˇ cawˬ ve a, G'uiˬsha bon htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw nyi kaꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ 21 tehꞈ 16 awˬ hk'aw nyi htaˇ, kanˉ maˇ cawˬ ve pa taw mvuhˇ shawˉ k'aw naˍ riˍ maˇ k'oˆ, 12 naˍ riˍ maˇ k'oˆ, 3 naˍ riˍ maˇ k'oˆ, 5 naˍ riˍ hk'a gaˬ oˇ ve hk'aw yaꞈ k'aw mui juˇ a leh, kanˉ ca la tuˬ ve chaw htaꞈ lawˬ a ve chaw, a pehˉ meuˇ hko te shehˍ hpaˇ oˇ teˇ hpaˍ kanˉ tcuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a kanˉ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw kanˉ te ve teˇ yanˇ, ha lehˬ ha k'a te, nyi ma pfuhˇ leh te, a shu yawˇ ve kanˉ hk'a shuˍ shawˍ leh g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te, Ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo taˇ te, g'aˇ tehꞈ lawꞈ lawꞈ taˇ te, suh lawꞈ lawꞈ taˇ te. Awˬ lawn k'o, kanˉ maˇ te leh maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, lawˇ hpaꞈ uiˍ leh suh lawꞈ lawꞈ te k'o, suh lawꞈ lawꞈ kanˉ te k'o, a naˍ hpaˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a leh, nawˬ ca g'a taˍ ve hpu shi chi nawˬ ve a naˍ hpaˇ yaˇ kaꞈ gu maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ, hpu shi kaꞈ peu eˬ la ve, nawˬ awˬ to kaꞈ suh la ve, suh lawꞈ lawꞈ kanˉ taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ g'a te ve kanˉ htaꞈ hk'a peu-eˬ hk'a shehˍ hk'a cehˬ hk'a hpehꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ ve tiˉ k'o, ngaˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ peu eˬ puiˉ chehˇ ve yoˬ. A shu yawˇ htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, a shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ awˬ yanˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon g'a maˍ k'ai k'o, hk'a leh miˇ yaˇ geh chehˇ hkawˇ maˇ nawˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ g'a te k'ai k'o, hpu g'a tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi leh, kanˉ te k'ai leh hpu g'a ca k'ai k'o, aˉ hk'aw lo k'awꞈ la tuˬ maˇ dawˇ nyi-oˬ ve, taˇ kaˍ paˍ teˇ hpaˍ g'a feu te k'ai laˇ k'o leh, aˉ hk'aw miˇ yaˇ feu feu laˇ ve, feu piˇ a k'o ponˬ dawˇ ve, aˉ hk'aw chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o, ngaˬ pa hk'aˬ htaˇ k'awꞈ la tuˬ naˍ k'oˆ ve, awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ loˍ ve, yehˬ shehˍ ma kaꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ paˇ lo chehˇ laˇ ve htaꞈ loˍ ve, chi pa taw ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon awˬ yanˇ hk'a dehꞈ g'a piˇ ve mehˬ. Awˬ miˇ ma awˬ pon awˬ hpawˇ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ g'a piˇ ve, awˬ hpawˇ awˬ pon awˬ miˇ ma awˬ yanˇ hk'a dehꞈ g'a piˇ ve, kanˉ a yeˇ uiˍ jaˇ, kanˉ a yeˇ uiˍ jaˇ, heuˆ daꞈ laˬ ve mawˇ jaˇ-oˬ, 10 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, 15 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, 20 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, 25 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, teˇ geh chehˇ bvuhˆ cawˇ ve yehˬ. Tawˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui maˇ yaw tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ miˇ ma k'oˆ ve chi, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ loˍ ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ pa taw, yehˬ k'a hk'aw a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma geh hk'a leh chehˇ ve awˬ yanˇ maˇ g'a laˇ ve teˇ yanˇ, shu geh chehˇ maˇ laˇ k'o, ka tiꞈ maˇ yeˬ leh, awˬ hpawˇ i heuˆ k'ai ve, awˬ miˇ ma i heuˆ k'ai ve k'oˆ chi oˇ kaˬ lo laˬ ve, teˇ geh chehˇ ve awˬ yanˇ maˇ yuˬ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ haˍ ve, yaw haˍ ve, maˍ haˍ ve, nawˬ hpu ceh feu piˇ leh yawˇ hui htaꞈ yehˇ gaˇ hk'e te yehˇ tcuh ve pa taw, luˬ k'ai ve oˇ hk'e maˇ heˆ. A shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon awˬ yanˇ hk'a dehꞈ g'a yuˬ ve, awˬ miˇ ma awˬ pon awˬ yanˇ g'a yuˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon awˬ yanˇ g'a yuˬ ve awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve teˇ maˬ chi, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ hoꞈ ha ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve, yehˬ k'a awˬ pon awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ mehˬ. Leuˉ leh caˇ ve dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a yaˇ teˇ geh hpui lawˇ g'awehˇ ve awˬ hk'aw lo mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh caˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ pa vaiˉ lo uiˍ la ve, a lo caˇ ve k'oˆ ve teˇ hpawˇ gaˬ k'o dawˇ nawˇ jaˇ le. G'aˆ shaˍ g'a te caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o lehˬ, oˇ chi kuiˬ tehꞈ ve bon lawˬ ve maˇ peuˬ shiˍ kaꞈ jaˆ nyi a ve, hpehꞈ la k'o teˇ pawˆ teˇ yanˇ hawˉ hk'aˆ paˍ deˇ deˇ hpehꞈ pa taw leh ngaˬ hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ awˇ g'a cawˬ ve pa taw, oˇ awˬ chi haˆ beˆ ve, awˬ k'ehˬ caˇ gaˇ paˍ awˬ k'ehˬ beˆ ve, pfuhˍ teh caˇ gaˇ paˍ awˬ pfuhˍ teh nyiˇ beˆ ve haˆ beˆ yuˬ leh haˆ keu ve, k'oˆ gaˇ ve veh caˇ daꞈ ve hk'e le, lu caˇ daꞈ ve hk'e le te ve zuhˆ shaˉ ve pyawˬ jaˇ k'oˆ ve, hpui lawˇ geh teˇ geh g'a mui caˇ ve k'o, awˬ pa awˬ e k'o maˍ ve nawˬ chi hk'e maˇ g'a te, nawˬ lawˇ hpaꞈ maˇ g'a uiˍ, awˬ caˇ k'o laꞈ ngehˬ hk'e te htawˇ leh maˇ g'a caˇ, awˬ chi nyiˉ k'o kaꞈ nawˬ nyiˉ caˇ ve luˉ k'o te maˇ g'a nyiˉ, laꞈ mehˍ paˉ te g'a nyiˉ ve, laꞈ hkaꞈ sheh hkaˆ caˇ te maˇ g'a nyiˉ k'oˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ caˇ ve hpui lawˇ k'oˆ ve chi kaꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Yehˬ k'a hk'aw maˇ cawˇ daꞈ ve awˬ baˬ awˬ cawˇ la tuˬ maˇ cawˬ. Yehˬ hk'aw maˇ hawꞈ daꞈ ve awˬ baˬ hawꞈ daꞈ la tuˬ maˇ cawˬ. Muꞈ hk'u hk'aw shaˉ hk'aˆ hk'aw maˇ k'awꞈ ve awˬ k'oˆ chaw hkehˉ hk'aw lo ca k'awꞈ la tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ ve pa taw, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw hk'a leh yehˬ k'a awˬ pon hk'a leh yehˇ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma lehˬ suh law hk'a te maˇ hpaˆ daꞈ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ maˇ maˍ haˍ. Awˬ bon hk'a dehꞈ g'a ve pa taw, yehˬ k'a awˬ pon awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, awˇ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ nyi ve awˬ yanˇ chi htaꞈ shu awˬ pon awˬ yanˇ kaꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve le. Shu yehˬ awˬ ca guˇ tuˬ ve, shu ve haˍ kuiˬ shu yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ ve, le shu htaꞈ maˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ca nyi tuˬ ve, shu awˬ pon awˬ yanˇ kaꞈ piˇ ceˇ. Yaꞈ sheh sha hteˇ lonˉ liꞈ kanˍ sheh k'oˆ ve teˇ k'o, nawˬ kanˉ te ve hiˉ naˍ liꞈ teˇ k'o, kanˉ awˬ hk'aw ceh hk'a biˇ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ hiˉ naˍ liꞈ k'oˆ ve kaꞈ nawˬ mawˇ ve k'o, hiˉ naˍ liꞈ zuhꞈ k'o awˬ g'aˇ biˇ ve teˇ hpaˍ k'o hkawꞈ naˍ liꞈ zuhꞈ ve cawˬ naˉ, hpehꞈ g'a k'o hiˉ naˍ liꞈ hk'a biˇ zuhꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ hiˉ naˍ liꞈ leuˉ ve chi ve hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ ve le k'oˆ ve, chi ve yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ pon kaꞈ awˬ yanˇ piˇ, shu aꞈ loˍ ve ga piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ yanˇ piˇ, k'o nawˬ liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ tuˬ ve awˬ pon kaꞈ awˬ yanˇ piˇ, awˬ kaˍ awˬ nu nawˬ shiˍ la puiˉ la tuˬ ve liꞈ laiˉ ceuˬ g'aw tuˬ kaꞈ awˬ yanˇ piˇ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi awˬ phone cawˬ a laˇ leh internet cawˬ laˇ ve pa taw chaw maˇ ve liꞈ k'oˆ maˇ g'aw, liꞈ k'oˆ maˇ g'aw ve k'o awˬ bon maˇ cawˬ. Liꞈ k'oˆ g'aw ve teˇ ceuˬ mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ ve, dawˇ hk'aˇ htaꞈ uiˍ la tcuh laˇ ve, Shu shiˍ a ve, shu na g'a ve, shu hpuˇ a ve, shu mawˬ a ve hk'a peu-eˬ bvuhꞈ laˇ ve liꞈ k'oˆ k'o, chaw pfuhˇ toˇ leh hk'aoꞈ kaꞈ g'aw toˇ cawˇ ve, nawˬ maˇ shiˍ a ve hk'a peu-eˬ shiˍ la ve, nawˬ maˇ na g'a ve hk'a peu-eˬ na g'a ve, nawˬ maˇ gaˬ jaw ve shu mvuhˇ shu miˬ awˬ kaꞈ liꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo nawˬ nyi ma hk'aw guiˇ toˇ g'a ve shiˍ g'a ve. Chi pa taw, liꞈ g'aw tuˬ ve awˬ yanˇ hk'e ve nawˬ chehˇ a cawˬ sha tuˬ awˬ pon nawˬ exercise te tuˬ ve awˬ yanˇ hk'e ve teˇ hpaˍ shu geh guiˇ tuˬ ve, shu htaꞈ ga tuˬ ve, chaw chawˇ paˆ meuˍ daꞈ tuˬ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ nawˬ g'a fuiˍ teh ve yoˬ. Maˇ fuiˍ teh leh maˇ hpehꞈ. Awˬ yanˇ htaꞈ g'a lu yuˬ ve, g'a hiˉ yuˬ ve, teˇ naꞈ chi k'o teˇ naˍ riˍ, chi ve k'o naˍ riˍ teˇ hkawehˇ le, chi hk'e te g'a liˇ hiˉ yuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ haiˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baˬ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ teˇ nyi ve awˬ yanˇ G'uiˬsha htaꞈ taꞈ, a shu yawˇ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ baw taˇ jo taˇ bawˬ chehˇ, hk'a dehꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo te, a shu yawˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, a shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ pon k'o, awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ pon nawˬ exercise chehˇ ha cawˬ sha tuˬ, liꞈ guiˇ tuˬ awˬ pon, ca guiˇ tuˬ awˬ pon, liꞈ g'aw tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ teˇ hpaˍ nawˬ g'a fuiˍ teh ve hk'e, ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ peuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ taˉ leh zuhꞈ e tuˬ loˍ ve yoˬ. Ca lo awˬ yanˇ htaꞈ chi hk'e awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ ve teˇ yanˇ, awˬ yanˇ chi lehˬ aˬ htoꞈ ma leh awˬ yanˇ lehˬ a shaꞈ yoˬ. Nawˬ ve a shaꞈ lehˬ nawˬ ve awˬ yanˇ yoˬ. K'o, yehˇ awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon k'o, awˬ bon maˇ maˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. K'o, a shaꞈ 50 hk'awꞈ gaˬ-oˬ kaꞈ, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hpuˇ jaw mawˬ jaw maˇ jaˇ-oˬ pa taw, leuˉ leh uiˍ la heh la ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, coˇ caˇ veuˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui ve awˬ yanˇ htaꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo vuiˬ hk'awꞈ leh yehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ kaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ g'a te sheˍ ve cawˬ ve pa taw, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui na yuˬ leh te cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ lehˬ peu-eˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ yehˇ k'o, a hk'e le peu-eˬ k'ai ve pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le te peu-eˬ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ hiˆ nawˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ na ve hk'e mvuhˇ htiˇ la ve k'o kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu henˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ ve k'o, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve cawˬ ve hk'e, mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ k'o chaw moˍ lonˉ bon lawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ bon lawˬ peuˬ k'o, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve htaꞈ te leh, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ k'o yaˇ nehˬ seˍ iˉ bon lawˬ ve htaꞈ te ve hk'a shuˍ shuˍ, Covid ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ k'o, Zoom awˬ hk'aw lo mawˬ daꞈ leh bon lawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ te chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui yehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ piˇ ve hk'e bon hkawˇ htaꞈ g'a na tuˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le maˇ te baˬ maˇ yehˇ baˬ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te leh g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh daꞈ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ pon ngaˬ hui huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ pa awˬ pi htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇma, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te ve leh liꞈ henˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ, yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ lawˇ lawˬ lawˬ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aw lo awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ puiˉ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ shuˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon te laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ mehˍ g'uˇ suhˍ lo shehˍ k'ai laˇ sheˍ, nawˬ geh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw ha lehˬ, beˬ ve lawˬ ve cawˬ maˇ jaˇ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˇ taˍ leh hk'a g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ gaˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ shehˍ k'ai k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ shehˍ k'ai sheˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ ngaˬ taˍ leh, nawˬ hkuiˉ paˍ lo chehˇ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ shehˍ k'ai k'o, nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ taˇ tuˬ g'a maˇ k'awꞈ te yoˬ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo shehˍ k'ai laˇ sheˍ, yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Nawˬ geh gaˬ tuˬ yaꞈ k'aw teˇ caˇ, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ shiˍ ve, nawˬ ve hkuiˉ paˍ lo ngaˬ htaꞈ chehˇ tcuh leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ shehˍ k'ai k'o, nawˬ geh lo ngaˬ gaˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ shehˍ k'ai sheˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ ngaˬ taˍ leh, nawˬ hkuiˉ paˍ lo chehˇ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ shehˍ k'ai k'o, nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ taˇ tuˬ g'a maˇ k'awꞈ te yoˬ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo shehˍ k'ai laˇ sheˍ, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ tuˬ poˬ. Awˬ to nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ, nawˬ geh tiˉ ngaˬ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ, laꞈ ka htaꞈ taˇ g'a tuˬ, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ shehˍ k'ai k'o,